Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сасӑлав уҫӑ та тӗрӗс иртрӗ. Чӑваш Енре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене суйларӗҫ. 106 ҫулта тӑван хула ҫуралнӑ кунне ҫӗмӗрлесем анлӑн паллӑ турӗҫ. Шах е мат Шупашкарта иккӗмӗш кун шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсем иртеҫҫӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ республикӑра уҫӑмлӑ та йӗркене пӑхӑнса иртнӗ. Чӑваш Енри 19 муниципалитетра депутатсене суйларӗҫ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере тата Красноармейски муниципалитет округӗнче депутатсен хушма суйлавӗ пулнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансен 49 тулли те 80-мӗш проценчӗ суйлав участокӗсене пырса хӑйсен шухӑшне палӑртнӑ. Республикӑра 780 суйлав участокӗ ир-ирех уҫӑлнӑ. Конвертсенче авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен маларах сасӑланисен бюллетенӗсем, урнӑсене пломба лартнӑ, унтан тин бюллетеньсене яраҫҫӗ. Нет, нет, вторая там не заметно. 11, 12. Суйлав кӑҫал лайӑх настроенипе иртсе кайрӗ. Суйлавӑн результачӗсем вӗсем закона килӗшӳллӗн пурте. Ҫавӑнпа эпӗ суйлавҫӑсене саламласшӑн. Вырӑнта тӗрлӗрен ӑнланман ыйтусем сиксе тухсан ҫак экспертсем, адвокатсем, общественная палата членӗсем вырӑнта татса паччӑр тесе. Пӑтӑрмахсем сиксе тухман. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев мӑшӑрӗпе пӗрле Шупашкар районӗнчи Ҫӗктерме суйлав участокне ҫитрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ҫӗнӗлӗхсене кӗртсен, муниципаллӑ округсем йӗркелесен вӗсем вӑйлӑрах аталанма пуҫлассине, яваплӑх туйӑмӗ ӳсессине шаннине пӗлтерчӗ. 202 пин ытла ҫын авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче сасӑлава хутшӑннӑ. Ку суйлакансен 50 процентне яхӑнӗ. Ҫак кӑтартӑва питӗ лайӑх тесе палӑртаҫҫӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем. Яланхиллех Чӑваш Енри кӑнтӑр районӗсенче пурӑнакансем пуринчен малтан хӑйсен шухӑшне пӗлтерме васканӑ. Закона пӑснӑ тӗслӗхсем ҫак сферӑра питӗ сахал. Ҫитменлӗхсем пӑртак пулсан та вӗсемпе эпир вӑхӑтӗнчех сӳтсе явнӑ. Суйлав комиссийӗсем йӗркеллӗ саккуна пӑхӑнуллӑ ӗҫленӗ. Ҫак суйлавсенче сӑнавҫӑсем питӗ нумай пулнӑ. Пинте ҫиччӗр сӑнавҫӑсем ҫак суйлава хутшӑннӑ. Общество палата сӑнавҫисем тата политика парти тата кандидатсем сӑнавҫисем тӑратнӑ. Кашни суйлав участокӗнчех сӑнавҫӑ пулнӑ. Етӗрне районӗнчи 20-мӗш округра суйлав иртмен тесе палӑртнӑ. Кунта пӗр кандидат кӑна хутшӑннӑ, анчах кирлӗ чухлӗ сасӑ пухайман. Тепӗр виҫӗ уйӑхран тепӗр хут сасӑлама тивет етӗрнесен. Ҫанталӑкӗ лайӑх, питӗ шанатпӑр. Пирӗн избирательсем, хулара пурӑнакансем чӑнах та хӑйсене валли достойный депутатсене суйлаҫ тесе. Суйлавра политика партисем тата хӑйсен тӑратнӑ кандидатсем 325 мандатшӑн тупӑшнӑ. Политика партисенчен Единая Россия 325 мандат илнӗ. Справедливая Россия за правду партин 30 мандат, КПРФ партин 4 мандат, партия пенсионеров пӗр мандат тата хӑйсене тӑратнӑ кандидатсен 14 мандат илнӗ. Ҫак суйлавсемпе пирӗн тата ҫав кун хушма суйлавсем иртрӗҫ. Шупашкар хули, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Красноармейски муниципаллӑ округсенче хушма депутат хушма суйлавсем хутшӑнчӗҫ. Унта пурӗ вунӑ мандат выляттарчӗҫ. Вӗсенчен татах саккӑршӗ Единая Российӑн кандидатсем ҫӗнсе илчӗҫ. Справедливая Россия за правдун пӗр мандат, хӑйсене тӑратнӑ кандидат пӗр мандат ҫӗнсе илчӗ. Чылай суйлав участокӗнче сасӑлакансен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклес тӗллевпе спорт ӑмӑртӑвӗсем, конкурссем йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем хӑйсене уява лекнӗ пекех туйрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула пухӑвне «Единая Россия» партирен Александра Петрянкина суйланнӑ. Шупашкарти виҫӗ суйлав участокӗнче Инна Исаева, Владимир Доброхотов, Павел Литвиненко мала тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Дамир Хантимиров, Павел Иритков, Игорь Зверев. Ҫӗмӗрле хули 106 ҫул тултарчӗ. Ӑна 1916 ҫулта Мускав-Хусан чукун ҫул тунӑ чухне никӗсленӗ. Малтан вӑл Ҫӗмӗрле станцийӗ пулнӑ. 1930 ҫулта рабочисен поселокне туса хунӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан вара вӑл хула пулса тӑнӑ. Тӑван хула ҫуралнӑ кунне ҫӗмӗрлесем анлӑн паллӑ турӗҫ. Параппан сасси таврана янратать. Ҫӗнтерӳ скверӗ республикӑри ҫарпа патриот клубӗсене, параппанҫӑсен отрячӗсене пухрӗ. Ҫӗмӗрлере улттӑмӗш хут фестиваль-конкурс иртрӗ. Кӑҫал марш ансамблӗсен парадне тӑхӑр районтан 19 ушкӑн хутшӑнчӗ. 286 ача хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Параппана кӗвӗпе тан ҫапаҫҫӗ-и? Ушкӑнра ҫар искусствине пӗлеҫҫӗ-и? Хитре те кӑткӑс хусканусем тӑваяҫҫӗ-и-ха? Тӳресем тупӑшӑва тӗрлӗ енлӗ хаклаҫҫӗ. Фестивальте виҫӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Параппанҫӑсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчи «Грация» ушкӑн маттур пулчӗ. Дефиле мелӗпе марш ансамблӗсем номинацире Ҫӗнӗ Шупашкарти 16-мӗш шкул тата Шупашкарти кадет шкулӗ пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Тӑвай районӗнчи ача-пӑча спорт шкулӗнчи ушкӑн вара ҫар искусствине пуринчен те чаплӑ кӑтартса пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Скверпа юнашарах спорт бульварӗ. Шах е мат лартма юратакансем хура-шурӑ кӳлепесене ӑста куҫараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Спилс картти пуҫлӑхсене те тыткӑнларӗ. 45 ҫеккунтра ӑна пухса пӗтермелле. Канаш пониже, пониже Канаш. Я, Янчикова вот здесь вот справа от Канаша, вот здесь Моргауша. Вот Моргауша, все, все, все. Пуҫлӑхсем пурте кар тӑрса хӑнӑхтарӑва пурнӑҫларӗҫ. Пӗрлӗхре – вӑй. Канашласа ӗҫлени тӗллев патне ҫитме май парать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ туса хула кунне паллӑ тума килнисем иккӗмӗш шкула ҫитрӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче патриотизма аталантарас енӗпе тимлӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ шырав отрячӗ нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Олег Алексеевич Ҫӗмӗрлесен пултарулӑхне палӑртса Сӑр чикки кӗленче кӳлепи парнелерӗ. Пӗлтӗр ку шкул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне 200 пин тенке тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа Ҫӗмӗрлесем медиа-класс уҫнӑ. Вӗренекенсем кунта тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ. Пӗчӗккисене хуҫасӑр йытӑсен шӑпи те канӑҫсӑрлантарать. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас енӗпе вӗсен хӑйсен курӑмӗ. Ҫӗмӗрлере ҫитес ҫул хуҫасӑр йытӑсене вӑхӑтлӑх тытмалли пункт хута янӑ чухне шкул ачисен сӗнӗвӗсене те шута илмеллине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Курса тӗлӗнмелли кунта нумай. Ачасем хӑйсемех мультфильм ӳкереҫҫӗ. Арҫын ача кӳлепине хут ҫине хумалла, ӳкерттермелле, кӳлепене улӑштармалла та татах ӳкерттермелле. Ҫапла пулать те фильм. Олег Николаев ачасене чӑваш мультфильм студийӗ грант выляса илнине, ҫывӑх вӑхӑтра чӑвашла анимаци фильмӗсем кӑларма пуҫласси ҫинчен пӗлтерчӗ. Ачасене нумайрах та нумайрах ҫӗнӗ мультфильмсем хатӗрлеме сунчӗ. 1932 ҫулта хута кайнӑ шкула кӑҫал тӗпрен юсанӑ. Ҫитес ҫул картишне тирпей-илем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хӑй те ҫӗнелсе улшӑнать. Ҫулсене юсаҫҫӗ, коммуналлӑ тытӑма йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр Ҫӗмӗрле пӗчӗк хуласемпе историллӗ вырӑнсене тирпей-илем кӗртес енӗпе ирттернӗ Раҫҫей шайӗнчи конкурсра ҫӗнтернӗ. 70 миллион тенке тивӗҫнӗ. Ӑна хулари культурӑпа кану паркне ҫӗнетме янӑ. Ҫитес ҫул Ҫӗмӗрлесем ҫак ырлӑхпа та киленме пултараҫҫӗ. Хула кунӗ умӗн нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ кунта. Сире хула кунӗ ячӗпе саламласа малалла та ҫавӑн пек пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хастаррӑн утма сӗнетӗп. Ҫак ҫула, паллах, пӗрле пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗрне тултарса тата та малалла нумай ӗҫсем туса пырса хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатса пурӑнса ирттерме сунатӑп. Хисеп хучӗсем, тав ҫырӑвӗсем Ҫӗмӗрле хулине аталантарассипе тӑрӑшса ӗҫлекенсене палӑртмасӑр хӑвармарӗҫ. Сергей Сапожников вара Ҫӗмӗрле хулин хисеплӗ ҫынни пулса тӑчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. 2022-2023 вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫейри 45 регионти пӗлӳ ҫурчӗсенче директорӑн воспитани енӗпе тимлекен канашҫисем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Шупашкарти 65-мӗш шкулта тата 5-мӗш гимназире вӗсем пиллӗкӗн. Ытти шкулсенче вара пӗрерӗн пуҫласа виҫҫӗ таран. Вӗсен хисепӗ шкулта мӗн чухлӗ ача вӗреннинчен тата миҫе учитель ӗҫленинчен килет. Камсем-ха вӗсем, директор канашҫисем, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш шкула ҫитсе килчӗ. Ачасем хаваспах ташлаҫҫӗ. Шкулта парта хушшине кӑна лармалла марри, тӗрлӗ енлӗн аталанма майсем пурри савӑнтарать вӗсене. Ҫак флешмоба йӗркелекенсем воспитани енӗпе ӗҫлекен канашҫӑсем. Кӑҫалтанпа пирӗн республикӑра ку ҫӗнӗ проект. Ку должность ҫӗнӗлӗх пирӗншӗн. Эпир ачасемпе вӗсен активлӑхне ӳстерес енӗпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Халӗ эпир ачасемпе шкулта школьный актив йӗркелес ӗҫпе тӑрӑшатпӑр тата школьный медиа-центр. Ҫӗнӗлӗх кӗнӗренпе ачасем хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Вӗсен тӗрлӗрен интереслӗ проектсем пур. Вӗсене советниксем пулӑшнипе вӗсем пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ ҫеҫ-ха. Канашҫӑсем пуҫарнипе, пулӑшса пынипе нумай проект пурнӑҫланма та пуҫларӗ. Акӑ «Тӑрӑшнӑшӑн тав» акцие шкулсенчи поварсене халалланӑ. Техӗмлӗ те тутлӑ апатпа сӑйлакансене вӗренекенсем чунтан тав туса хӑйсем ӑсталанӑ парнесем пачӗҫ. Я люблю. Спасибо. Спасибо, спасибо. Ҫӗнӗ Шупашкарта ку вӗренӳ ҫулӗнче 17 шкулта пӗрер, иккӗшӗнче вара икшер канашҫӑ ӗҫе кӳлӗннӗ. Чӑваш Енре вӗсен хисепӗ 440-пе танлашать. Канашҫӑсем вӗренекенсемпе педагогсем валли информаципе ӑнлантару ӗҫне туса пыраҫҫӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасемшӗн аслӑ юлташ, учительсемшӗн вара пулӑшакан. Кашни тунтикун пӗлӳ ҫурчӗсенче пӗлтерӗшлӗ калаҫу урок иртет. Кунта та канашҫӑсем, канаш паракансем. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулӗ. Ҫавна май канашҫӑсем халех унта валли хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкартан республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Кӑшӑллӑ вирус ачасене те хӗрхенмест. Вакцинаци туни амакран самай сыхланма пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа республикӑна пӗтӗмпе 4300 ытла доза «Спутник М» вакцина илсе килнӗ. «Спутник Ви» вакцинӑн ҫӑмӑллатнӑ тӗслӗхӗ ку. Унпа 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене прививка тӑваҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти тӗп больницӑн ача-пӑча уйрӑмӗнче пулчӗ. Кунта шкул ачисем чире ҫӗнтерме сыхлӑх эмелне яртарчӗҫ. Тухтӑрсем пӗр саслӑ пулса ҫынсене яваплӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хамӑр ҫинчен те, пирӗнпе юнашар пурӑнакансем ҫинчен те шухӑшламалла. Уйрӑмах ҫамрӑксене пырса тивет ҫакӑ. Ку ачасен халӗ прививка тунине ҫирӗплетекен хут пур. Эппин, вӗсем хӑйсене чиртен хӳтӗлеҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем ачан сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Чару пулмасан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Енчен те ачан аллерги е шала кайнӑ чирсем пур пулсассӑн прививка тума хушмаҫҫӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки талӑкра виҫҫӗри ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Ашшӗпе амӑшӗн тӗпренчӗкӗсене ҫак муртан сыхламалла. Вакцинаци шанчӑклӑ хӳтӗлев пулнине асра тытма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова. Шупашкартан Хусана, Чулхулана, Сӗвене. Кӑҫал Валдай карапсем 475 рейс пурнӑҫланӑ. Вӗсемпе 19 пине яхӑн ҫынна турттарнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов тунтикунсерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Атӑл тӑрӑх Валдай карапсем ҫӳреме чарӑнчӗҫ. 2022-мӗш ҫулта юлашки рейс авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Хусана пулнӑ. Пӗрремӗш рейс вара ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫула тухнӑ. Ку вӑхӑтра икӗ тӗп хула хушшинче 425 рейс пурнӑҫланӑ. Маршрутпа 17 пине яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Валдайсем Атӑл тӑрӑх Хусана кӑна мар, Чулхулана, Сӗвене, Юрино поселокне тата Космодемьянска ҫӳрерӗҫ. Сӑмахран, Сӗве хулине ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен караппа ҫитме май пулчӗ. Вӑл вырсарни кунсерен ҫӳрерӗ. Ку маршрутпа 1200 ҫын усӑ курнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен шыв айӗнче ҫунат сарса ҫӳрекен карап чул хулана ҫула тухрӗ. Анчах та пӗтӗмпе те тӑватӑ рейс кӑна пулнӑ. 98 ҫынна турттарнӑ. Ҫынсем ҫуккипе карап темиҫе хут та ҫула тухман. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов пӗлтернӗ тӑрӑх, чулхуласем ку маршрута сыхласа хӑварма, тӑкак укҫине саплаштарма хатӗр. Ку ыйтӑва ҫак эрнере Чулхула облаҫӗн транспорт министрӗпе сӳтсе явӑпӑр, терӗ Владимир Осипов министр. Палӑртмалла, тӑкаксене саплаштарма республика хыснинче 27 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Ен ытти регионпа та юханшыв ҫыхӑнӑвне йӗркелеме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. 14 хир качаки, 12 пӑши тата тӑватӑ хир сысни. Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче 30 тискер чӗрчун вилнӗ. Ҫут ҫанталӑка шар кӑтартнӑшӑн страхлакан пӗрлешӳсем 1 миллион та 700 пин тенкӗ укҫа саплаштарнӑ. Патшалӑх сунар надзорӗ республикӑра кӑҫал 1360 тӗрӗслев ирттернӗ. Вӗсенче саккуна пӑснӑ 59 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗринпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 2022 ҫулта 53 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Вӗсенчен 17-шне пӗр ҫулталӑк сунара кайма чарнӑ, ыттисене штрафланӑ. Ҫут ҫанталӑк сӑтӑрҫисем виҫӗ чӗрчуна вӗлернӗ, сиен кӳнине вӗсем саплаштарнӑ. Шупашкарта иккӗмӗш кун шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсем иртеҫҫӗ. Ӑмӑртусем авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пыраҫҫӗ. Ӑна «Спорт пурнӑҫ йӗрки» наци проекчӗпе тата шахмат музейсенче программӑпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шахмат уявне Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем, паллӑ спортсменсем, тренерсемпе ачасем, Чӑваш Ене килнӗ сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Юлашки ҫулсенче республикӑра шахматла вылякансен йышӗ ӳсет. Ҫак кӑсӑклӑ вӑййа ачасем тӑватӑ ҫултанах вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енри шахмат федерацийӗ ӑс-хакӑл спортне ачасене явӑҫтарма нумай проект пуҫарнӑ. Калӑпӑр, шкулсенче шахмат ырӑ пуҫару 3000 ытла ачана пӗрлештерет. Спорт уявне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енре ӑмӑрту ирттерме май килнӗшӗн Раҫҫейӗн шахмат федерацине тав сӑмахӗ каларӗ. Ку регионшӑн пысӑк яваплӑх пулнине палӑртрӗ. Ӑс-хакӑл вӑййине аталантарма малашне майсем тата та ытларах пулӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков каланӑ тӑрӑх, 2023 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта шахмат центрӗ уҫӑлмалла. Вӑл тӗнче чемпионӗ Анатолий Карпов ячӗпе хисепленсе тӑрӗ. Шахмат турнирӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртет. Чемпион титулне ҫӗнсе илессишӗн ҫӗршыври чи вӑйлӑ та паллӑ спортсменсем, 12 арҫын тата 12 хӗрарӑм тупӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче тӗнче чемпионӗн тата Европа чемпионачӗн ултӑ хут ҫӗнтерӳҫи Валентина Гунина, шахматла хӑвӑрт выляссипе тӗнче чемпионӗ Даниил Дубов, командӑсен хушшинчи чемпионат ҫӗнтерӳҫисем Евгений Томашевскийпе Владислав Артемьев. Вӗсене пӗлтӗрхи чемпионат пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх суйласа илнӗ. Спортсменсем кам-кампа тата мӗнле тӗслӗ шахмат кӗлеткипе выляссине палӑртма шӑпа ячӗҫ. Евгений Томашевский, Саратовская область, заслуженный мастер спорта России, чемпион Европы 2009 года, двукратный чемпион России. Победитель командного чемпионата мира в составе команды России. Номер два. Евгений Томашевский, номер два. Уяв савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Тӗнчипе паллӑ пианист, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Борис Березовский куракансене хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсем мӗнле иртеҫҫӗ? Яваплӑ ӑмӑртӑва мӗнле хатӗрленнӗ? Малашлӑхра ҫавнашкал чемпионатсем регионта пулӗҫ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва суперфиналсем пуҫланнине халалласа йӗркеленӗ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Тахҫан авал йӗркеленсе кайнӑ ӑс-тӑн вӑййи хӑйӗн кӑсӑклӑхне паянхи кун та ҫухатмасть. Шахматла вылякансен ҫеҫ мар, вӗсене сӑнакансен йышӗ те ҫулсеренех нумайланать. Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсем вара ҫак вӑйӑн пахалӑхне тата та ӳстерме май параҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе йӗркеленӗ конференцире чылай ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Вӗсенчен пӗри хатӗрленӳ тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков ыйтӑва уҫӑмлатнӑ май ҫулталӑк тӑршшӗпех Чӑваш Ен шахмат регионӗ ята тытса пыма ӑнтӑлни ҫинчен каларӗ. Шкулсенче шахмата аталантарас енӗпе ӗҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех вӑл Шупашкарта тӗнчен шахмат кӑшӑлне ҫӗнсе илессишӗн Раҫҫей тата Китай спортсменӗсемпе матч йӗркелес сӗнӳпе те тухрӗ. Европа чемпионӗ, Раҫҫей шахматисчӗ Евгений Томашевский вара суперфиналсене ҫӳллӗ шайра йӗркеленине асӑнчӗ. Кунта ӑмӑртупа ҫыхӑннӑ кашни вак-тӗвеке пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Пирӗн хутшӑнакансен тивӗҫлӗ шайра тупӑшмалли ҫеҫ юлать, палӑртрӗ вӑл. Тивӗҫлӗ вӑйӑсем те, кӑсӑклӑ самантсемпе ҫитӗнӳсем те пӗтӗмпех пулӗҫ. Шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсем авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӗҫленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Шахматла выляссипе Чӑваш Енрен тухнӑ РСФСРӑн пӗрремӗш чемпионӗ, тӗнче мастерӗ Шупашкарти шахмат клубне никӗсленӗ. Сӑмах Владимир Сергеевский пирки пырать. Ӑна халалласа Чӑваш Ен тӗп хулинчи «Спартак» спорткомплекс ҫурчӗ ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Владимир Сергеевский Свердлов облаҫӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех ҫемйипе Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Шахмат тӗнчипе Володя Шупашкарти пионерсен керменӗнче паллашнӑ. 19 ҫулта вӑл спорт мастерӗн кандидачӗн нормативне пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енри чи вӑйлӑ шахматист ята тивӗҫнӗ. Тепӗр тӑватӑ ҫултан Владимир Сергеевский СССР спорт мастерӗ пулса тӑнӑ. 30 ҫулта вӑл РСФСР чемпионатӗнче ҫӗнтернӗ. Пысӑк ҫитӗнӳшӗн ӑна Сочире иртекен Чигорин мемориалӗ турнира йыхравланӑ. Кунта вӑл тӗнче мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Ӑмӑртура Борис Спасскийне тата Виктор Корчнойне парӑнтарнӑ. Асӑну хӑмине уҫма пухӑннисем Владимир Сергеевские ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Чӑваш Республикинчи шахмат шкулне пуҫарса яракансенчен пӗри. Унӑн ятне ӗмӗрлӗхех асра хӑвармалла, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков. 16 хут тӗнче чемпионӗ пулнӑ Анатолий Карпов вӑл вӑхӑтра тӗнче мастерӗ ята илме питӗ йывӑр пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та Владимир Дмитриевич йывӑрлӑхсенчен хӑраман. 1970-мӗш ҫулта эпӗ те унпа пӗр парти вылянӑ. Вӑл кӑсӑклӑ та чи аван вӑйӑсен шутне кӗнӗ, палӑртрӗ СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, тӗнче гроссмейстерӗ. Митинга хутшӑннисем паллӑ ентеше пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Унтан Владимир Сергеевские халалласа шахмат ӑмӑртӑвӗ ирттерчӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.